Hello, ani khajani mare tei kiching songno haino hai o sarik jorao jotono PM Tripura ni bisingtwi kha kwchangma tei hambai yapharo. Hingkha khe ang o video swnamjakmani hingkha khe norokni bagwi omo, omo hingkha khe Delhi Police, jara khe Delhi Police no apply khainani hai khe ba Delhi Police no chajagwi tongnai borok aro ichhok tongnai borokni bagwi belai kaham kuk hingkha khe jara aro apply khainai. Borokni qualification only naidi oro 10 pass, sorry, 12 pass nango, 12 pass rok jara khaijak hingkha khe borok oro apply khaimanai, ar borokni suno pod hingkha khe 554 jon oro oboni post vacancy. Ar boni ses tarik hingkhe 13/11/2019 ni bisingwi boni last date wngnai, jara apply khainai boni swkang khaidi hingkha khe ani khajani mare tei kiching songno PM Tripura ni bisingtwi jotono koinai, PM Tripura no like tei share khaimani yagulo subscribe khaidi tei bell icon no click khainani bagwi ang koinai. Hingkhe ani khajani mare tei kiching songno ang koinai o video no puila simi paithak jora naitongdi. Hingkhe ani khajani mare tei kiching song tei dukliya ang tabuk norokno boni je proof tongmani o proof ang twlangwi phunuknai je boni qualification bwswk, boni salary bwswk, boni vacancy bwswk ha. Ang no o video no choiwi naitongdi norok. Puila simi paithak. Naidi ani khajani mare tei kiching song naidi ang je omono samani, je Delhi Police ni kokno samani naidi omo, Delhi Police job 2019, ha, apply of online for boni head constable boni post hingkha khe naidi oro 554 jon, 554. Ha, norok o video no choiwi naitongdi ang norokno koinai, aro boni category naidi oro, sorry, tamo jani sinjak rikha. Ha, sorry. Norok o video no choiwi naitongdi. Naidi oro ani khajani mare tei kiching song, boni online tei omo khaijaknai apply 30 October 2019 ni simi chengjago, ha. Hingkhe video no choiwi naitongdi, oko important date hingkha khe naidi oro tongo jotono. Amtwi rok jotono tongo. Ani khajani mare tei kiching song naidi oro boni important date hingkha khe naidi oro starting date, apply online. Ha. 1 October 2019 ni simi chengjagwi boni closing date hingkha khe naidi oro 30 October 2019, 5ta PM o boni paithakni time wngnai hingkha khe boni general OBC rok hingkha khe boni fees nangnai oro 100 taka, tai chini ST SC rok hingkha khe naidi oro ST SC rok hingkha khe rang 1 taka phano nangya hingkha khe ani khajani mare tei kiching song norok nang asa khaio oro jotono apply khaiano. Apply khaidi jara khe boni omorok tongnai. Ar boni payment examination fee boni through wngnai debit card, jara oro chini ST rok to khaina nanglak, ar jara rang rwi apply khainai borokni bagwi hingkha khe naidi oro khaijaknai debit card, credit card, banking, net banking, ha. Ar boni age limit ni bisingwi sanani thangkha khe naidi ani khajani mare tei kiching song naidi oro general tai UR hingkha khe naidi oro general UR, ha. General UR rok hingkha khe naidi oro 18 ni simi 25 bosor, ha. 1/7/2019 ni bisingwi tongna nangnai hingkha khe chini ST SC hingkha khe naidi oro 5 bosor yakarjak, ha, kono minimum rok rwjak kwrwi. Ar boni OBC rok hingkha khe naidi oro 3 bosor, ha, ar boni PWD hingkha khe naidi oro 10 bosor yakarjak, borokni bagwi belai no kaham kuk hingkha khe ani khajani mare tei kiching songno o video no choiwi naitongnani bagwi ang koinai. Hingkhe tei kaisa saklaimung ani khajani mare tei kiching song naidi oro boni qualification hingkha khe naidi only 10 pass, 12 pass, sorry, 12 pass nangnai, senior secondary pass, ha, secondary pass rok nangnai, mane abo 12 pass nangnai. Boni experience rok jodi speed in English typing of computer, minute o 30 ta word per minute nangnai, ha, 30 ta word, mane nwng minute o jodi omo khainai hinkhe nwng oro mane khaimano, mane nini experience rok ta, hingkha boni age ni digi di sanani thangkha hinkhe naidi ang obo tasing phuru sajak naidi oro, age hingkha jara 30 bosor ni bisingwi tongnai ar borok hingkha naidi 60 minute o, 60 minute race, 12.6 long jumping, he, nangnai hingkha boni height hingkha naidi oro, height jebo duri lap rwmani boni high jump, high jump hingkha nai ko 3.5, ar boni female rokni hingkha naidi yang rwjak tongo. Female rokni. Amtwi rok ta sana nanglak ang asa khai ani khajani mare tei kiching song norok kono obono nai naidi ang tola bo olo o video paithakni yagulo ang norokno sawano je o video no chaiwi nai tongdi o video paithakni yagulo ang norokno sawano je boni description o boni link rok ri riwano norok oro click khai nai norok nai naidi. Hwnkhe hwnkhe boni physical standard ni boni category no sana thang hwnkhe naidi oro height, male rokni hwnkha hwnkhe naidi oro 1 feet, 165 centimeter, ar male rokni hwnkha hwnkhe naidi oro, sorry, female rokni bagwi hwnkha hwnkhe naidi oro 157 centimeter, ar boni chest hwnkha hwnkhe naidi 78 centimeter to, ar boni fully rwinai hwnkha hwnkhe 82 centimeter. Boni vacancy hwnkha hwnkhe naidi oro ani khajani mare tei kiching song, ar UR rok hwnkha hwnkhe naidi oro 140 jon, female rok hwnkha hwnkhe naidi 69, ar West hwnkha hwnkhe naidi oro WES borok hwnkha hwnkhe naidi 70, sorry, 37, ar female rok hwnkha hwnkhe 18, ar OBC rok hwnkha hwnkhe 86, female rok hwnkha hwnkhe borokni bisingtwi 42, ar ST hwnkha hwnkhe naidi oro 56, ar bwrwi rok hwnkha hwnkhe naidi oro 27, ar chini ST rok hwnkha hwnkhe male rok jara tongnai borok hwnkhe 53, ar emne female rok hwnkha hwnkhe 26, 26. Ang khajani mare tei kiching song naidi hwnkha hwnkhe oro borokni total wngkha chwla rokni bisingwi 372, ar bwrwi rokni hwnkha hwnkhe 182, total aswk wngkha 554. Pay scale sana thang hwnkhe ani khajani mare tei kiching song naidi oro level 4 in pay matrix, naidi oro 2500, sorry, 25,500 twi simi chengjagwi, 21,100 taka, naidi oro pay scale, ani khajani mare tei kiching song. Ar selection process hwnkha hwnkhe naidi oro je jaga o nini exam center wngnai oro no nini medical test rok wngnai naidi oro omo. Ang tola tei description o ri rwna. How to apply, ani khajani mare tei kiching song naidi oro apply hwnkha hwnkhe naidi oro bomtwi khaijaknai naidi oro, chengjaknai 1 October 2019 simi chengwi 30 October 2019, 5ta PM obo ang puila bono sajak. O din ni siming 1 mas, pura 1 mas rwjak omo time. Oboni bisingtwi norok apply khaidi ani khajani mare tei kiching song. Important link hwnkha hwnkhe naidi oro DBT dot details naidi oro, oro click khaikha hwnkhe, oro click khaikha hwnkhe boni details manano, ar boni apply form fill up khainani hwnkha hwnkhe naidi oro manano. Ani khajani mare tei kiching song naidi oro. Hwnkha hwnkhe ani khajani mare tei kiching song nai tei tola o tamo tong. Ang asa khai tei kono phan kwrwi hinwi Delhi Police apply online for. Omo puila ni simi no. Hinkhe ani khajani mare tei kiching song ang norokno koinai o video no chaiwi nai tongdi hinwi. Hinkhe ang o video painani swkang ang norokno kaisa sanai. PM Tripura ni bisingtwi like tei share khaimani yagulo subscribe khainai bell icon click khainani bagwi. Hinkhe ani khajani mare tei kiching song ang je daisingpra samani omono ang tei kisa phunuk sinai norokno je boni apply ni link. Naidi oro, oro click khainai phunuk hwnkhe tamo phai, tei oro click khainai phunuk hwnkhe tamo phai. Boni PDF rok phai ano, hinkhe naidi oro ani khajani mare tei kiching song. Oro click khaikha, tamo phai naidi. Omo hwnkhe ang tasing samani je PDF, o PDF ni se omo phaio, o PDF wngkha naidi oro. Ang tasing samani haino oro chini ST rok 53 rok, SC hwnkhe 56 amtwi rok phai ano, hwnkha hwnkhe amtwi rok omo jotono tongo. Ang o puila samani haino omorok. Hwnkha hwnkhe ani khajani mare tei kiching song, ang omo tei kaisa no phunuk siwano, jebo apply online, o online apply no oro click khaikhe tamo phai naidi oro. Naidi omo norokni apply khaijaknai. Omai phaio, norok oro apply khainani hwnkhe boni link rok manano. Norok computer thangwi norok omo khaikha hwnkhe naidi oro IPS omo Commissioner of Police Delhi ni bo se omo khaio. Hwnkhe ani khajani mare tei kiching song naidi o video paithakni jorao norokno tei kisa koimung o channel no like tei share khaimani yagulo subscribe khaidi hwnkha hwnkhe hambai jotono.